Turiturian ni si Janggual tading di bona pasogit na patolupuluhon. Manganangkohi dalan na rahis. Manogot i tibu dung marsipanganon, munsat ma si Janggual dohot si Lamtiar sian jabu ni ompungna i. Nian dibereng ompungna i do dihindati si Janggual angka tungkusan tu bagasan mobil. Alai dietong do na laho mardalani songon i halak i. Muse so tontu be roha ni ompungna i laos songon dia be taho pahompuna i. Ndang dianturehon be i. Dung pe botari asa muningan manang lulu-lulu roha ni halak i, dung diida ndang hunsi bilut ni si Janggual. Ditilik halak i padua dompak bagasan. Ba holan abitna do diboan halak i borhat. Alai tutu nunga himpal diboan abitna i, ndang adong agia aha be na teba. Ndang sadia leleng muse tompu adong soara ni mobil manjonok tu jabu i. Ditilik halak i sian jandela ni jabu i. Amanta i ro mamboan motor pickup. Tutu na saleleng on nunga di jabu ni amanta i anggo motor pickup i. Ala ibana ma haporseaon ni si Lamtiar padalanhon sude usahana i. Manjonok motor i tu hambirang ni jabu i. Tuat amanta i dohot donganna. Diungkap halak i inganan ni ulaula i manang gudang i. Naeng boaton nasida angka keyboard dohot panggogo ni soara laho boanonna tu jabu ni si Janggual niongkosna i. Ditopot Pandita Daniel amanta i. Ai tutu nunga longang rohana laho sungkunonna amanta i. Ai tu dia boanonmuna ulaula keyboard i? Gogo disungkun Pandita Daniel. Tu jabu ni si Humisar. Ai nunga mangongkos jabu halak i di Lumban Habinsaran. Jala ulaula pesta i manogot pe hupausat hami tu jabunami, ompung, ninna amanta i neang mangalusi. Hohom Pandita Daniel. Songon i nang inantana i ndang marngit be. Tung pe nangkin songgop rohana, alai gabe gale do dung didok amanta i naung mangongkos jabu si Janggual di huta na asing. Gabe menek roha ni ompungna i. Ai so adong marboaboa manang aha si Janggual, songon i nang si Lamtiar. Hohom do nasida meret. Ai ndang songon i hian paretongan ni Pandita Daniel ingkon laho sipsip pahompuna i. Hirim hian do rohana, hot do si Janggual di jabu i rap ibana, asal ma diongkuhon salana. Jala muse ingkon tunduk do rohana pahompuna i tu ibana. Hape ndang dirimpu, gabe balikna do na ro. Nunga hansit roha ni pahompuna i, ala sanga tardokna pahompuna i lapung hiap na so umboto tumbana. Ndang diantusi ibana naung apala lungun roha ni pahompuna i. Tarlumobi muse ala didok ibana nunga dohot simangasi natorasna laho palaohon ibana unang tading be di jabu i. Jadi boasa so marboaboa halak i munsat? Jala ho pe laos dohot do ho hubege mangampini ibana, ninna Ompu Humisar boru tu amanta i. Santabi ompung, ndang huantusi manang aha masa tu hamu. Surusuru ni si Janggual do na huulahon. Hamu ma umboto badamuna, ninna amanta i huhut sai manghindati ulaula i tu bagasan pickup i. Dok tu ibana, asa bulus sude podoman on, lamarina i dohot angka ulaula dapurna i diboan. Ndang baen aha di hami. Gogo suara ni Ompu si Humisar Boru. Dialusi Amanta i, huhut sai dirahuti ulaula laho siboanonna i. Pandok ni bapak ni si Unsok, di hamu ma inna i sude. Molo so i mulak inna tu natorasna. Ala halak i do inna manuhor i na masa i. Ai nunga dituhor halak i nangkining sude haporluanna tu jabuna niongkosna i. Ninna Amanta i, ndang maralang pasahathonna ni si Janggual. Gabe sai unduk ma Pandita Daniel dohot inantana i manorus sahat tu na borhat muse Amanta i. Ndang dia be tardokna. Ala dihilalahon Pandita Daniel sai hira na marsitijur tu langit do pangkilalaanna nuaeng. Itijurhon dompak ginjang, hape ingkon ujungna madabu tu ampuanna. Gariada tahe ndang holan tu ampuanna be tijur nitijurhonna i madabu. Nunga dohot sampak tu bohina. Torop do diboan Amanta i tutu donganna mangurupi si Janggual paunehon jabuna na imbaru niongkosna i. Tutu ala sadari ma si Janggual munsak sijalo ni ompungna, laos sadari muse mangkaringkothon haporluanna di jabu i. Tontu ndang tolap ma sahalakna paunehon i sude. Podoman, karosi, lamari, meja, dohot angka pangalompaan, dohot angka inganan ni piring, sude ma. Imbaru dituhor pe sadari, hape ingkon sadari muse disi halak i tading. Las roha ni si Lamtiar. Ndang tung dipasombu angka tinandana i hape halak i songon i. Burju do angka donganna na somal mulaulaon di kateringna i. Songon i nang hombar jabu i, pintor hibas do ro mangangkupi si Janggual paias jabu i. Domu do ditanda halak i do si Janggual. Ala nga somal dipabegebege si Janggual marende molo topet pesta. Muse, nunga leleng baritana ditanda si Janggual. I do asa mambaen hinsa angka hombar jabu i mangangkupi nasida. Dipaboahon Pandita Daniel tu anakna si Mangasi, natoras ni si Janggual i. Didok, nunga munsat nasida. Alai ndang gabe tarsonggot si Mangasi amongna i. Manang na manolsoli imana munsat anakna i sian jabu ni ompungna. Gariada langgus do alus ni si Mangasi. Tuani ma among, lot disi asa maup lapalapa i, ninna. Alai tung pe songon i alus ni si Mangasi, ndang gabe las roha ni Pandita Daniel dohot inantana i. Lalap do gabe gale pangkilalaanna, manderse dihilala. Ai tung so dirimpu halak i hian do ingkon misir pahompuna i. Hape rohana holan laho pabiarbiarhon hian do asa mombut roha ni si Janggual. Asa unang uraura jala unang sai somal mandok hata dohot ompungna i. Hape gabe balik do na ro. Lalap ma sai martutup hian Pandita Daniel manolsoli pambahenanna tu pahompuna i. Ingkon dua hali ma hape musir pahompuna i sian bagas ni natorasna. Na parjolo, tingki so diuduti si Janggual sikola panditana i, gabe mansohot ibana sian i, nunga hea dipalao natorasna ibana sian jabuna. I ma mambaen gabe laho si Janggual sian jabu i, jala laho marsingkorsingkor mangolu di Medan. Martalipon ma muse Ompu Humisar Boru tu na i Humisar. Dipaboa na masa i, mangangguk na i Humisar. Ndang tagam rohana ingkon songon i aeon ni anakna i. Tangis ibana. Di dia halak i mangongkos jabu inong, ninna na i Humisar tu simatua na boru. Pandok ni amanta i nangkining di Lumban Habinsaran. I pe ndang huboto sabola dia. Jempek alus ni Ompu Humisar, dung i diintopi talipon golomna i. Humalaput ma na i Humisar manalipon si Mangasi. Huhut sai tangis. Ala toho si Mangasi pe ndang di jabu dope botari. Pasaombu songon i. Asa bulus ma au. Nunga be i. Unang pola pingkirhon i, ninna si Mangasi muse, laos songgot mangintopi taliponna. Hasosombopon ma na i Humisar sai tumatangis. Boasa ingkon pala sahat songon i musir anakna i? Aha do badana muse tu ompungna? Boha ma nangkining muse parlao ni anakna dohot parumaenna i, songon i nang pahompuna posoposo i sian jabu i. Boha do ibaen halak i ma buat pahompuna i? Hape didok holan paheanna sambing do diboan. Boha ma muse annon borngin on parpeak ni halak i modom? Ai so na iboan agia aha. Boha ma pahompuna i? Di dia ma peakhononna annon modom? Lalap ma sai tusi roha ni na i Humisar, huhut sai tumatangis. Nang pe na saleleng on hurang diparrohahon na i Humisar pahompuna i hinorhon ni sogo ni rohana ala pandohan ni si Janggual. Alai holan didok nangkining nunga monsat halak i, ndang be. Nga habang be ateatena. Songon na agoan tondi dilala ibana, ingkon songon i hansit ni anakna i, tarlumobi ma pahompu panggoaranna i. Alai dia ma tardok nga? Tung pe sanga tahe ndang lomo rohana mangida anakna i. Gabe dohot nang parumaenna sanga sogo rohana. Alai molo diingot ibana hansit ni si Janggual mamuhai mansohot sian sikola pandita, ndang tartaon be, sai songon na diseati ma roha ni na i Humisar. Tompu jongjong na i Humisar. Mangangkat ibana tu duru. Diengkol ibana karetana. Ndang dialusi ibana be sungkunsungkun ni boruna na manungkun boasa tangis ibana jala pintor naeng laho muse. Hohom do na i Humisar. Ipadalin ibana karetana i. Ingkon tu Lumban Habinsaran do rohana botari on. Dioranna manang di dia anak dohot parumaenna i mangongkos jabu. Naeng humatop rohana jumpang dohot anakna i. Naeng haolonna parumaenna na burju i, na so umboto agia aha, hape ingkon dohot ma i marsingkor. Naeng abingonna pahompuna posoposo i. Naeng patuduhononna panolsoloan ni rohana ala gabe dohot diampini ibana amantana si Mangasi 2 minggu na salpu. Gabe ndang tardok nga be dia. Holan iluna nama. Toho do. Pandok ni anakna siangkangan i, pandok ni si Humisar i, ndang tarhungkupanna be manang boha na masa tu si Marusaha. I do tohona. Nunga parjolo tahe si Marusaha marianakhon. Tontu i ma nian pahompu sigoarhononna tu ahu, ninna roha ni na i Humisar. I ma mambaen mulak rohana, sai tangis-tangis ma ibana, sai ro iluna, gabe songon na habang ma dibahen ibana parlojong ni karetana i, mandiori jabu ni si Janggual na imbaru i.